Oyentes, a continuacion Subway. Unda cu bo ta na Aruba tin un Subway cerca di bo y Smith and Dorlas ta presenta nos entrevista di dia pa awe. Awe nos yama bon bini na Parke Nacional Aruba y su profesionalnan den e seccion cu ta conservacion di especienan, mi ta comprende. Nos tin hunto cu nos awe, ladies first, Edeline Berg. E ta compaña nos, e ta cheerleader awe. Ta apoya entre otro Giancarlo Nunes. Bon dia. Bon dia, Adric. Giancarlo, con ta bay? Research and Conservation Manager. Tambe nos tin Ronaldinho Zara cu ta encarga cu mercadeo di parke. Bon bini. Ok, bo ta keto, Ronaldinho, ok, Zara. Pero ki rato nos ta pidiu pa papia si, papia un poco. Nos mester informa comunidad pasobra tin un parti importante di ora lansa un especie cu ta e comunidad pa nan sa ya con pa entre otro conserva y yuda proteha. Pero nos ta yega nan. Giancarlo, na primer lugar masha pabien cu lansamento di e lora bek den nos naturalesa. Conta nos un poco di bo rol y e proyecto aki. Sí, masha danki Aldrich ku nos a presente awe ku nos por papia un tiki di e programa importante kinana. Mi funshon ta Research Conservation Manager, esei ke men ku mi ta traha ku naturalesa e e menasanan pa naturalesa i kon pa drecha esakinan, pero tambe pa loke nos e naturalesa ku nos tin kon pa hasié mihó, kon pa hisa e biodiversidat ku nos por tin mas espesie, mas tipo di mata, pero mas tipo di bestia i vooral esunnan ku nos a pèrdè kaba, anto asina nos a yega na e proyekto di lora kinanan. El a kuminsá un aña i mei pasá ora un boto ku ilegal a drenta Aruba i tabatin tambe lora den e boto, 33 lora. Nan tabata, nan a wòrdu tresé Aruba pa bai den benta, pa hopi hende a smokkel lora pa bende. I ora el a wòrdu konfiská, nan a wòrdu duná na parke pa nos por purba reintrodusí nan. Ta importante pa menshoná ku nos. Di ilegal awor aki nan a bira legal. E loranan a bira completamente legal, nan ta ingeburgerd na Aruba y nan, nan, nos tin un par bulando los caba. Tremendo. Ta importante pa menciona cu sa que cuminsa un aña y mei pasa y tabata un trabou hopi grandi y hopi hende a traha riba esaki, dus no Fundacion Parke Nacional Aruba so, nos tabatin hopi voluntarionan cu a yuda, Hopi hendenan di afó, regional, hendenan di Venezuela, Bonaire, Merka, ku tur nan a bin hunto pa bin yuda nos, pa support nos den e proyekto kinanan. I tambe mi kere menshoná e rangersnan na parke ku ya ku e trabou duru ku nan tin tambe a bula riba esaki pa yuda nos i support e resto di e team ke men ègt tur hende a bin hunto den e proyekto kinanan pa nos a yega e punto kinan awor pa reintrodusí e lora. For di ki tempo of kua ta e ultimo tempo ku lora tabata bula liber na Aruba? Bosnan a investigá esaki? Sí, korekto. Nos tin esaki hopi bon dokumentá na Aruba ku den aña diesnuebe kuarenta i shete tabata de laster momento ku tabata tin un populashon di lora den nos naturalesa. Despues esei por a mira lora ainda den na Aruba pero ta un of dos ku a skapa i hopi biaha no ta e lora di Aruba mes pero tin diferente tipo di lora i Esun aki e Amazona barbadensis, loke ta esun spesifiko di Aruba. Esei no a wòrdu mirá den un populashon sano mas di aña 1947. Esei ta 76 aña pasá. Ok. I e mesun tipo di lora aki ta esun ku a drenta Aruba ilegalmente for di Venezuela, keme Venezuela tin e park aki. Sí, korekto. Dus e Amazona barbadensis, na ingles nan ta yama e yellow shouldered Amazon. E tin echt e koló gel riba parti ariba di su hala. Esaki ta e úniko tipo di lora ku tin e koló gel riba su skouder asina. I bo ta haña na, bo tabata haña na Aruba den pasado, awor aki bo ta haña na Boneiru ainda i na un partinan chikito di Venezuela. E populashon ta bayendo hopi malo na Venezuela. Na Boneiru nan tin un programa di konservashon di laatste diesinku pa binti aña kaba, ke e nan ta bayendo un tiki mas miho, pero na Aruba nan a desaparesé kompleto. Dus nos ta nos ta hopi kontento ku nos a haña apoyo di Venezuela, Boneiru, ku nos por a trese e parhanan aki bèk Aruba. Kon e proseso tabata pa por reintegrá nan, reintrodusí nan? Si, esei ta un proseso hopi largo i no ta fásil. Di kiko ta konsistí? E parhanan a drenta den ora nan tabata yòn, kasi no tabatin pluma mes. Anto promé mester a rehabilitá nan, trese nan bèk na forsa, mester a zòrg ku nan ta haña medisina pa nan tabatin parasita, nan tabatin yen kos ku tabata malu ku nan. Dus esei. Prome mester a drecha, despues mester trece nan riba gewicht. Ke men cria nan cuminda nan cu nan por haña forsa, cuminsa crece atrobe. Ta hopi chikito nan a drenta e ora. Masha chikito mes. Cuanto en total trobe bo a bisa? A drenta 33 lora. 33, chikito, tur chikito. Chikito nan, si. Pero no tur di nan a survive e prome anochi mes. Di ora nan a drenta, tres caba a muri. Y durante e proceso di un aña y mei tambe un par di nan no a make it. Y awor aki nos a nos tin 25 cu a survive e un aña y mei kinanan. Ya, ok. Y awor aki tur e 25 nan aki boso a laga los den Parke Nacional? Ainda no. Nos ta haciendo esaki den stapnan chikito. Esaki ta un proyecto experimental pa nos na Aruba. Esaki a yega wordo haci na otro pais. Pero semper Aruba ta diferente ku otro paisnan den nos ekosistema, den e peligernan ku tin presente. Dus esaki ta mester wòrdu mas mirá komo un eksperiment. Nos ta bai purba wak kon nos ta bai reintrodusí e parkenan aki i kiko ta bai pasa pa nos por siña di esaki i pa nos por hasié mas mihó den futuro. Pasobra esaki no ta bai ta e úniko momento ku nos a bai release e loranan aki, pero nos ta trahando riba un proseso ku nos por bai sigui haña lora di afó pa sigui traha ku Bonaire, sigui traha ku Venezuela, pa asina nos por sigui reintrodusí, pasobra ku e 25 nan aki nos no por traha un populashon sano nobo, nos mester hopi mas lora i esaki ta bai ta eigenlijk e promé eksperiment. Awor aki nos tin nuebe bulando rònt ku nos a release siman pasá, ayera nos a hasi un otro ocho i otro siman nos lo bai poko poko release e delaster ochonan, loke lo hasi 25 lora den parke. Ok. Awor kiko ta hasi ku nan ta keda den parke? Si, esei ta e triki. Loke nos ta hasiendo awor aki nan ta ku nan nan tin ku siña kon pa survive den e área ainda. Ke men nan no konosé e predatornan, nan no sa kon pa buska kuminda den e área. Dus loke nos ta hasi ta nos ta dunando nan kuminda ainda tur dia, ke men ora nan bula bai ma ainda nan tin hamber nan ta bini bèk pa kome. Nos ta nos ta dunando nan kumindanan di parke, pero kumindanan tambe djis di supermerkado ku nan por sigui keda ku forsa, berdura, frutanan di supermerkado ke eseinan. I esei ta un kos ku ta trese nan bèk, pero e di dos tambe dor ku nos ta laga nan lòs den fases, e promé grupo ku a bai nan ta skucha nan amigunan bèk den haula ku nos tin na parke ainda, i di ora nan ta bin bèk tur dia. Esei ta hopi bunita pa wak, ma tur mainta i tur atardi E loranan ku ta den haula ainda ta kuminsá hasi masha hopi zonido mes, i despues bo ta tene den distansia, e loranan ku ta den moni tambe ta kuminsá hasi zonido, i asina nan ta yama otro, i e restonan di moni ta bin bèk serka e haula pa bai kome, anto pa bai drumi serka nan amigunan tambe, i asina nan ta kedando awor aki nan den e área. Nan ta komuniká ku otro. Sí, korekto. Nan ta yama otro pa bin, ey, bin bèk kinan, kuminda tei, ta ora pa bai drumi. Pam, boso bin bek awor, anto nan ta bula bin bek tambe. Tremendo. Boso sa cuanto pareha boso tin? Awor aki e parhanan ki ta mucho yong pa forma pareha, pero nos tin manera sera kuater ku ta potencial ku por bira pareha, pasobra nan kuminsa mustra e gedrag kaba. Nan ta touch otro, sinta bani otro kada biaha. Nan ta namorá awor Nan ta enamorando ku otro. Ah, Pero nan pareha nan ta yong. Nan tin por ta 2 aña di edat awor aki nan i ta bai dura por lo menos un otro 4 pa 5 aña promé nan por kuminsá reprodusí. Nan ta menor di edat awor aki. Pues, Nos por yama nan por ta teenager. Teenager. Nan ta den nan puberteit. Sí. Ok. Awor, loke mi a menshoná, e komunidat tin ku wòrdu informá i eduká. Esei ta un ròl, un algu hopi importante. Akinan mi no sa si kinan ken di bosnan kier papia riba e tema ei, e voorlichting pa komunidat. Kilo boso ke bisa komunidat di parti parke awor aki ku e parhanan ta liber den nos ariba henter e islanan ta bula? Wèl, danki pa e oportunidat un biaha mas. Wèl, promé ku tur kos, Dor ku e proyekto aki ta asina bunita, nos ta gradisí tambe n'e reakshon. Nos a haya hopi reakshonnan bunita di esaki. Manera Guia nan kabi menshoná tambe ta promé biaha ku algu asina ta wòrdu hasí. Anto pa nos e parti mas importante pa nos ta wak e opinion di e pueblo i wak ki informashon nan mester di parti di parke. Anto un di eseinan ta guia nan den nos a kontestá e preguntanan ku nan tin, esei ta uno. I dos duna nan guideline pa kiko nan por hasi komo personanan ku ta biba den e parti urbano pa e pa e parhanan aki tin un chèns mas grandi pa sobreviví. Ant esaki por ta den kaso si bo tin un pushi òf kachó, mantené paden den kurá, si bo ta bai kana kuné semper tin un leash i tambe semper. Wanta bo distansia for di e parhanan aki. E parhanan aki tambe a krese ku e parti humano ku ta duna nan kuminda, bijvoorbeeld den Gian su kaso. Dus nan por ta un tiki mas vriendelijk, pero esei no ke men ku abo mester bai kapturá nan òf purba di kapturá nan. Dus esei ta algu ku nos ke duna informashon pa e komunidat di Aruba, pa duna e parhanan su distansia, nan ta parti di nos naturalesa i laga nan keda den e naturalesa. Awo e Ronaldinho e tin ley cu ta prohibi pa gara e parhanan ki? Si, Guillem por papia un tiki mas esaki, pero Si. parhanan ki ta Protegi. protegi den ley. Dus si abo bay gara un di nan hinca den haula, bo por wordo persegui. Si, korekto. Tin lei protekshon di espesie, un e loranan ki ta kai bou dje. I e lei aki ta ankra kaba na Aruba den kuminsando aña 2017 i esei ta inkluí prikichi, koral i hopi di nos matanan tambe ku no mag di kap esakinan. Dus esaki ta e lista di protekshon di espesie na Aruba ku ta un lista di yen di espesie ku ta bisa Kiko na Aruba ta protehí i ku no mag di hasi daño na nan, i spesífikamente e lora ta riba dje, no mag di kapturá nan, no mag di hasi daño, no mag di stroba nan den naturalesa. Ok. Awo e fuera di hende tin otro animalnan, ma tende Ronaldinho bisa pushi ku kachó tambe por hasi daño na e parhanan aki. Sí, korekto. Nos Pero ta. awo boa. Sí, sí, nos ta hañando hopi komentario awor aki nano ku e boa ta un problema i hopi hende ta pensa ku e boa kaba ku e parhanan aki, pero esei no ta korekto. E parhanan aki a bai extinct kaba den aña 1947, pero e boa a wòrdu introdusí na Aruba na aña 1990. Dus ta ègt e menasanan humano ku a zòrg ku e parhanan aki a bai pèrdí. E tempu i ya. E tempunan ya. Pero awor aki nano sigur ku si tambe e boa ta forma un menasa nobo. Um, p'esei nos ta trahando riba e boa tambe, ku kada bia nos haña boa den parke ku nos ta eliminá nan. Pero e bon notisia ta ku den parke no tin hopi boa, mas tantu di boanan ta den áreanan urbano unda tin hopi awa, tin hopi raton, hopi djaka, hopi kos ku nan por kome. Anto era e boanan ta mas reprodusí den áreanan urbano serka hendenan i e boanan ku sa den parke ta mas e esunnan mas yòn ku ta buskando lugá nobo di biba ku ta drenta parke. Dus si Um, hende ke yuda ke boanan, just check rond di bo mesun kas, um, zorg ku no tin awa tur kaminda um, den kura unda boanan por haña algu bebe, anto sei kaba ta yuda masha hopi mes. Anto ku e kachó ke pushinan tambe, ta importante pa realisa ku kachó di kaya tambe ta mata hopi di nos naturalesa, vooral shoko, nan gusta koba e nèshinan di shoko pa bai tras e babynan, pero pushinan ta hopi bon den gara baby di parha, e pushinan nan por skucha Ora Subi tin- mata bai ariba y rápido. Subi mata bai ariba, pero tambe e pushinan di kaya, nan por skucha ora tin baby den un neshi i nan ta keda warda rond e neshi te ora e baby di e parha bula afó. Anto nan no por si nan no por bula ainda. Hopi bia parha ora nan ta baby nan ta keda riba flur pa un dia òf dos Ja. te ora nan siña bula. Anto esei ta e momento ora ku e pushi ta por gara nan. Anto esei tambe ta hasiendo hopi daño na nos nos bida di parha na Aruba. Wow. Papiando di esei poko di mi tata den Oranjestad, m'a mira un boa, bo, un boa, m'a mira un gai. Na primer lugar ta kanda randa, di ku mi ta hopi tin, pero despues tabatin un boa ka bai hasi kompras. Boa bai Renaissance Shopping Mall. Na ta nan ta, ke men bèrdat nan ta anda den zona siudat i kasnan. I dank, bon, no por bisa esei, pero ku el, bueno, no por bisa ku danki Dios awor aki nan ta ménos den, den, den parke. Pero kaskabel ta un problema pa Mi ta kòrda mi tabata den parke algun aña pasá, kaskabel, bo ta yega haya kaskabel vários kaminda. I esei si boso ta protehá. Sí, e kaskabel ta un kolebra di Aruba, bo ta haña na Aruba so, no tin kaskabel niun otro kaminda. Ke mes nos pèrdè nan na Aruba, nan a bai extinct tambe, mes ku e lora a bai extinct den pasado. I e ta un di e kaska, un di e kolebranan mas schars na mundo, pasobra dor ku Aruba ta siña chikito, I tambe areanan unda e kaskabel ta biba, awor aki nos tin hopi aktividat humano unda e kaskabel no por survive mas den dje. Dus parke ta un e úniko lugánan ainda unda bo por haña un populashon sano di parke. I esei ta e motibu tambe ku Parke Nashonal Arikok a wòrdu trahá den pasado. Un di e motibunan primordial di Parke Nashonal Arikok ta pa e protekshon di e kaskabel. Ok. Interesante. Nos ta tuma un break aki rato nos ta back. Preguntanan di comunidad ya a cuminsa drenta. Manda bo puntra aki na 594 2400. ta e modelo, nos sa ku bo forma di transporte ta importante pa bo. Maneha ku trankilidat ku Guardian Group Fatum su segur di outo Motorguard. Sea ta bo outo di famia, brommer, scooter of quad, den un apuro, Motorguard ta kubri daño na terser persona, daño na propiedat, asistensia riba kaya i mas opshon segun bo nesesidat. I no lubida e pakete speshal pa abo ku ta sinkuenta plus. Bishita portal punto myguardiangroup punto com pa mas informashon i kalkulá bo prima den apenas tres minüt. Sera bo seguro di outo mesora i fásil online òf akudí na bo broker preferí. Sera bo seguro di outo e luna aki i risibí sinkuenta florin di gasolin. Live easy! Ku Guardian Group su seguro di outo MotorGuard bo forma di transporte ta bon kubrí. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier algo diferente? Pidi pa nos chopped salad di steak of tuna. Abo mes ta scoge cual berdura fresco bo kier den dje. Top e off cu bo saus favorito. Subway, make it what you want. Bin tuma un break durante un dia super druk na Smith and Dorlas Coffee House paso bo sa caba unda pa saborea un bon koffie of un delicioso te organico acompaña pa un dushi broodje, bolo of salada. I e special ku Smith and Dorlas ta perkurá pa prepará pa bo ku hopi amor. Pa nos klientenan ku ta preferá te 100% orgániko i liber di kafeina, tin seis tipo ku bo mester bin purba. I pa e paladar diferente, e Bombay Chai, un te eksótiko, un meskla di cinnamon, ginger, nutmeg i black tea. I pa nos hubentud, aparte di e karamèl i e mocha frappuccino, awor tambe tin cookies and cream den kòfi friu na Smith and Dorlas. Bin disfrutá di nos espasio ideal pa fiesta òf pa reuní ku amigonan. Nos ta habrí tur dia di nuebor di mainta pa seis or djatardi i djasabra di nuebor di mainta pa dos or djatardi. Yama trempan pa reservá na telefon 588 48 88. Smith and Dorlas Coffee House ta pa esunnan ku sa di kompartí den bon ambiente. Continuando cu e entrevista di dia pa awe, comunidad ta cuminsa haci pregunta. Dikon lora i dikon prikichi no? E, mi sa esaki, hopi hende ta puntra esaki. Dus kiko ta opinion di parke? Ke a pasa ke plan pa reintrodusi prikichi? Sí, esei ta un tremendo pregunta. Promé ke loranan aki a drenta, nos tabata bezig ku un programa di lora. Nos a traha un Prikichi. Eh, sorry, ku e programa di prikichi. I nos a ta bezig ku un, nos a traha un plan, nos a, nos a buska partnersnan kaba, nos a, um, nos tabata basta leu pa kuminsá, eh, echt kuminsá ku e programa di prikichi, pero den eh, un aña i mei pasá e loranan aki a drenta i ora nos mester hasi un desishon. Nos ta djis bai ignorá e loranan aki, kontinuá ku e prikichi, òf nos ta bai purba salba e loranan aki. Anto ora nos a kis pa pone e programa di prikichi riba pauze te ora nos kaba ku e loranan, e programa di lora kinan pa reintrodusí nan, pa despues nos sigui ku e prikichi. I nos ta trahando kaba ku organisashonnan internashonal di World Parrot Trust i Avifauna i nan ta nan ta apoyando nos kaba den e programa di prikichi. Dus un bes nos settle down un tiki ku e loranan aki ku nos tin un tiki mas tempu atrobe, nos ta bai start up e programa di prikichi tambe. Boso tin prikichi kaba meskos ku boso den ai e loranan yu chikito, boso nan tin un grupo di prikichi kaba? Nos no tin prikichi ainda, pero nos tin un haula si ku nos ta kla pa arm'ele un bes nos kaba ku e proyekto di lora kinana, ku nos ta bai nos tin un haula pa nan por e prikichinan por brui, nos ta bai kuminsá arm'ele. Anto e ora despues nos bai haña un manera pa nos bai haña prikichi. Dus òf ku hende por duna nos un donashon di nan prikichi ku nan tin nan kas ku no kier mas, òf nos tin ku bai wak kon presis nos ta bai haña prikichi. Nos no ta bai gara prikichi di wild, pero nos tin ku bai buska un manera ku tin prikichi den kaptividat kaba, ku si nos por usa eseinan e ora den e programa ku nos ke bai brui e prikichinan. i despues laga nan lòs. Ok. Nos tin un pregunta di komunidat mas ta drenta. Aldrich, bon dia. Kiko ta e diferensia entre un kaskabel i un rattlesnake? Un kaskabel ta un tipo di un rattlesnake. Dus rattlesnake ta un nòmber um, masha breed mes, ku tin diferente hopi sorto di rattlesnakes. I e kaskabel ta un di e sortonan di rattlesnakes ku bo ta haña na Aruba so. Ok. Bon dia, señor Cruz. Danki pa e espacio. Ta bon pa duna un bord pa esnan ku tuma i ben ah, un borg pa esnan ku tuma i bende lora. Ah, un boet. Mi ta kere mas bien un multa. Sí, sowieso esei ta algo importante. Um, nos ta tra trahando hunto ku gobierno tambe, papiando ku gobierno pa um, bin ku lei mas estricto, ku pa bin ku uh, mas enforcement i pa hasi tin un par di kos ku pa hasi extra pa proteha e lornan aki miho. I esei ta kosnan ku nos ta bai kontinuamente sigui traha riba djele pa duna e lornan aki un chèns mas grandi pa sobrevivi. Nos ta komprendé ku tin un kampaña spesial ku ta bai wòrdu lansá, e nan Ronaldinho ke splika mas. Sigur, manera mi a kaba di menshoná awor ei, e parti di konsientisashon nos komunidat ta hopi importante pa nos. Dor ku e loranan aki tin asina hopi tempu sin ta den nos naturalesa, e ta hopi importante pa nos hasi un lansa un kampaña pa konsientisashon nashonal pa eduká e komunidat di Aruba. I ku esaki e kampaña aki lo tin tres fase, anto tres diferente luna ku diferente aspekto. Aspektonan di video, aspektonan di potrèt i tambe un aspekto un tiki mas atraktivo ku i tambe mas informativo ku ta duna informashon sobre e lora den un manera hopi nice ku preguntanan i tambe kontesta riba e preguntanan di komunidat pasobra uno ta duna informashon i otro ta kontestá i reakshoná na e informashon ku komunidat mes ta duna nos bèk. Anto nan bo ta haya sa unda falta informashon dentro di e komunidat. Dus esei ta e meta prinsipal pa ku e kampaña aki i banda di esaki tambe ta super super importante pa e generashon nobo ku ta bin pa tambe ta konsiente di e parha aki. Ami mes ta di e generashon ku nunka no a biba ku e parha aki den nos área naturalesa, no, den e parti di wild. I esaki ta hopi importante pa e ora bo traha materialnan pa muchanan mas yòn, muchanan di skol, pa tambe konsientisá nan kiko ta e guidelines pa nan hasi ku ora nan topa e parhanan aki den nos naturalesa. Interesante. Abo no a wak e parhanan ki mes den naturalesa ni den komunidat. Ami ta di e generashon ku a topa hendenan ku tin nan den houla. Mi me famianan, abuela, lora ku ta papia no, e ta kombersá i dus menshoná palabra kesenan. Mi ta kòrda kla na diferente kas di famia ku bo ta bai bishitá den wikènt, welo, tanta, tio, hopi ta tin un lora. Ja, Esei tabata e problema den pasado, ku e lora aki ta un, un bestia ku um, na ta hopi social, dus hopi social ku hende tambe ora den captividad. Anto ora tur hende ta enamorá ku un lora, anto ora e populacion di Aruba kuminsá krese, hopi hende tabata kier un lora tambe, dus ora nan kuminsá saka lora fe wild mas lihé ke parhanan aki por a reprodusí. Ja, ja. E lora ta papia, papiamento. Sí. Ta bisa kosnan ku tin biaha nan ta bisa bon kepe bisa la bisa. Sí, tin biaha te palabra malo nan nan ta papia, no? Nan ta siña nan. Esta vaina. Ta asina tabata, nos ta spera awor aki ku e lo ta un kambio, no? Ku awor mi puntra esaki, den naturalesa mes, den parke, bosonan ta sinti e gritamento di e lora kaba ku bo bisa bo ta pasa den parke i bo ta tendele? Sí, tin e areanan unda e loranan ta awor. Um, tur mainta sowieso nan ta hasi sonido y tur atardi. Sei ta e momento ku nan ta social ku otro, ku um, nan ta purba haña nan grupo back hunto, anto pa ban bai come hunto y drumi hunto. Anto sigur ku si, ku si bo ta dentro di 500 meter pa porta un kilometer de loranan aki, si bo skucha bon, bo por bai tende nan ta grita den parke. Ke men Por ehempel na Brasil no e wakamayonan ta ta haci un efecto masha bunita mes den cualkier dierentuin pero tambe den parke cu bo bishita e wakamayonan ta ta haci un impacto bunita. Nos ta spera cu aki na Aruba tambe manera cu nan keda multiplica ora bo drenta parke bo tene un variedad di di zonido di parke ta hopi bunita aunke tin cierto ora bo no ta tende nan mes no esey ta merdia pero mas bien mainta y y atardi bo ta scucha nan hopi. Ok. Um, tin algo mas ku uh, Giancarlo lo ke amplia i duna informashon riba djele? Sí, sigur ku sí. E programanan aki ku nos ta hasi konservashon di naturalesa no ta um, Fundashon Parke Nashonal Aruba sor por kuida naturalesa, pero ta full komunidat di Aruba. I ku e loranan aki tambe nos por usa ayuda di nos komunidat. Dus si tin hende den parke of unda ku ta na Aruba anto bo mira un lora, please manda nos ora un potret y location di unda bo wak e lora na e telefon number di telefon 592 4476. Nos tin un hotline ku ki ora ku bo ta bo topa ku un lora, si ta un emergencia of si bo djis topa kuné anto e ta bulando bon y contento y cantando, saka un potret. Traha un video di djele, mandele na e hotline 592 4476 hunto cu e location y asina ora comunidad di Aruba tambe por yuda nos tene wowo riba e parhanan aki y pa nos miho proteha nan. Ok. Tin oyente ta puntra aki si por chip e parhanan. Si, O no chepa nan. Si, un bon pregunta. Nos tin tur e paginanan aki marká. Nos ta bezig ta volg nan tur dia. Nos tin wowo riba nan. I uh, asina nos ta bai purba pa nan sobreviví mas mihó posibel. Dor ku esaki ta un programa eksperimental, tin hopi kos ku por bai fout. No solamente e boa òf hende ku por purba gara nan, pero tambe nos tin hopi parhanan manera warawara òf falki peregrino ku gusta um, bula tras di Um, otro bestianan manera e lora, dus nan tin hopi otro menasanan den parke tambe. I p'esei ta ora importante pa nos tin nan marká i tambe pa keda volg nan mas largo posibel, mm. pa asina nos por purba segurá nan sobrevivencia. Ke men wara wara no ta bai tras di Ban pone bestia morto riba caminda, oso nan ta busta busca otro parha bibo mes tambe pa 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 mata. Si, hopi hende pensa wara wara ta come bestia morto so, pero esei no ta corecto, nan ta nan por traha den gang y bai tras di otro parhanan tambe, nan nos nos sa wak nan ta come cangreu tambe riba costa, nan ta kico cu ta nan por gara nan ta come, nan ta un bestia di oportunidad, si nan por garele nan ta bai comele. Nan ta basta bandido. En fin. nan style anto, a, a lo menos. Eh, nan ta survivors. Nan ta survivors. Nan ta, nan ta, nan ta fuerte. Well, nos tin otro pregunta ta drentando aki, paso, eh, ah, ok, oyente ta comenta, nan ta pidi pa ripiti e number si bo mira un lora. 592-4476. Correcto. Ok, se mas skibi nos lo ripitiele. Well, eh, señor Giancarlo, masha danki y tambe Ronaldinho, abo tin algo mas pa agrega, señor director? Sí, te, mi kier djis um, laga bia, laga sa un bia mas ku esaki ta un, un algo kolektivo ku nos no por sin ayudansa di e komunidat, pues si bo wak un lora, si bo wak un menasa pa ku e lora tambe, si e un boa tambe, tur esaki ta riba nos wildlife hotline, dus e mesun number por uh, manda e mensahenan aki. Tremendo. Nos ta spera pronto pa wak e loran aki saca nan potret, pero apoya nan tambe. Importante ta, esey si, e animalnan riba caya ta bay, ta bay keda un problema. Dus colectivamente na Aruba, comunidad mester bay cuminsa awor na tene cachonan paden, leash, y, y percura pa e animalnan ki no bira un menasa pa otro animalnan. E, e campaña di concientisacion ta bay ta esencial. Si, sterilisa bo cachó, sterilisa bo pushi, esei caba ta haci un diferencia masha grandi. Oh ya? Si, si. Nan ta perde apetit di core trae otro bestia. Wel, nan ta stop di reproduci. Un pushi por reproduci Berdad. varios biaha pa aña, anto e ora e problema ta keda multiplica. I ora ta un problema ku bo no por maneh'é mas. Dus si tur hende kuminsá kaba dor di sterilisá nan kachó i nan pushi, esei lo eliminá hopi bestia riba kaya. Bèrdat. Tabata huntu ku nos. Eidelin, abo kier bisa algu mas? Promé bo ke. No, mi kier a gradisí pa e oportunidat akinan pa nos sigui e konversashon di e reintrodukshon di e lora. E ta un momento hopi emoshonal, hopi importante pa Aruba su ekosistema i nos ta konta riba e apoyo di e komunidat di Aruba. Tremendo. Pabien pa boso tremendo trabou tambe. Tabata hunto ku nos awe Edeline Berg, tambe Giancarlo Nunes i Ronaldinho Zara. Awe di team di Parke Nacional Aruba, trahando riba e proyecto di conservacion esaki di Lora ku awe nos a dedica atencion na dje.